Mu gihe ku munsi w'ejo aho bukera igenekerezo rya 25 Rusama umwaka w'2021 ari abana biga mu mwaka wa nyuma w'ishure shingiro mu gihugu cyose bazokora ikibazo ca leta, concours national mu rurimi rw'Igifaransa. Iki kibazo kikaba arico kibaha uburenganzira bwo kubandanya mu mashure yisumbuye. Abavyeyi b'abanyeshuri bo mu Gatumba bavuga ko abana babo batiteguye neza bivuye ku mwuzurira wateye ugatwara amakaye n'ibitabo abana bakoresha mu kwiga. Nk'abana ba neuvième ejo bazotangura test, ntibize. Uravye nk'abana baha ku Mushasha nabo mu Kigende igice ca gatatu ntibize. Rero leta kurya ari leta mvyeyi, leta nkozi, nibo bapanga amanota, baraba ingene bazokurusha kugira abana ntibagwe mu mporero y'iki kiza. Ivyangombwa vyapfuye vyose, ubu abana birirwa baryamye ari amarira gusa. Barabe ntibace bavuga ngo reka tugire nka urabona nk'umwaka uheze byabaye nk'uku nyene, ntibize. Mushasha kintuze Kigende aho bita mu Warubondo na hariya epfo mu Gaharawe abana ntibize, ariko baca baranangiriza amanota bashyira hejuru. Abana benshi barananirwa batari kunanirwa. Nk'umwana afite amanota 70 akananirwa yari yagerageje, ari umwana atari yize, bari kuraba bakaraba bakabigena borohereza abana, kuko abana nibwo Burundi bw'ejo. Twe turiko turagenda, nibo bazosigarana igihugu. Baraba ingene borohereza abana. Abanyeshuri bo mu Gatumba twahuye bavuga ko kugira bige barinda gutira amakaye abandi banyeshuri, bakongera bakamenyesha ko hariho n'ivyigwa bimwe batahejeje. Abigisha nabo bari kubafasha muri iyi minsi yo kwitegura bakaba barakozwe ko n'umwuzurira watewe n'uruzi Rusizi rwataye inzira, kuko benshi bari basanzwe baba mu Gatumba. Ike urumva nawe ugenda kwiga bamwe aha turi imfuvyi, tutongeye twirondera amakaye n'amabike dusubire ku ishuri biratugora sana. Kuva ngifise imyaka 5 narikujije mba kwa bibi nabibanje arisazi aba ngamwe amahema namurenganye niho yibera. Nanje mvuye mu murima none utugori nzanye aha ngomba cane utu tugori ca ndyama. Nibwo buzima tubayeho, kuko benshi aha tubayeho nabi, kuko amazi yarutwaye ibintu vyo kw'ishuri, ibikoresho byinshi byaragiye. Kuko amazi ko yaruteye ahantu ho kwigira naho tuba dufise gusa tugira mu barabara, iyo tukiri mu mabarabara ko turiga amakaye yaratakaye. Ubu nari mvuye gutira note niyige nari ntashwa ndazibuze. Ayo masaha 8 nza ngiye kuzitora niyige ngire ko ya mu bigende ndabe ko no mu bandi noboneka gukora concours, mu bandi ko noserukira mu bandi gukora concours. Abantu nyene badutwaye kubera atari ku mashuri n'ahantu nyene ku musigiti mwe ntitwiga neza, kandi amakaye yaratwawe. Aha abanyeshuri ntibatonda neza, ama uniforme yaratwawe. Hari igihe bamwe bazana uniforme, abandi nta ma uniforme bazana, amakaye nuko nyene. Ubu dusigaye twigira mu binjira abandi bakoresheje kera. Niko ndiga nyene ku makaye y'abagenzi bari bamaye. Abagenzi nk'urya mupeti yari yamaye kaye zibiri, hari undi muvyeyi yitwa Amadidenga yanguriye zitatu. Nze niko ndakwera ko hamwe n'amabiki. Abayobozi bacu bamaze gutanatana nk'ubu kuva amazi aza twe tuciga amazi kuba batanguye gupunguka, ubu niho batanguye kutwereka aho tuza turagenda kwigira. Urumva nk'ubu abantu twara twigara kuri EP Mushasha, bamwe dusigaye twiga mu Bigende mw'iyi minsi, kuko amazi yanarakamuka neza, noneho yatanguye gukamuka. Muba mubona ko bizoborohera gukora concours muzokoresha? Gukora ubu turagerageza kwiga, ariko nyene si nkuko byari kuba amazi atateye, kuko ntituronka umwanya wo kwiga. Ariko amazi adutera mw'ijoro turiko turi muri bintu, urumva umwanya wo kwiga uca uba muto. Namwe nk'abanyeshuri ico mwosaba leta coba ari ikihe? Teka iyo dufashe nyene cya mbere amakaye na uniforme. Ikindi naco mwomenyesha mu nzego zo hejuru, kuko ntituriko turiga neza. Mu kibazo baduhaye uko tuzobikora bakaraba ingene twakoze, bagapunguza amanota mu gufatira amanota ingene bagapunguza amanota kubera ntituriko turiga neza. Ikindi naco hariho n'abigisha batwigisha batwawe, batonda nyene rimwe rimwe ko baba ko bari muri bintu, kuko benshi babi no mu Gatumba. Urumva kwigisha baca bigisha n'amawasiwasi, ntibigisha neza. Hariho nk'aho tutamaze ama cours kubera umwanya waciye uba muto kubera ibi vy'amazi. Ikintu coza mu bintu vya mbere niko boturondera ibibanza twigamo twebwe ubwa mbere na mbere, kuko amazi yaduteye. Mugabo twebwe aho niga amazi ntihashitse, shitse inyuma y'ishuri. Mugabo ibikoresho tuba mu mazi twebwe, ibikoresho dukoresha byaraguye mu mazi. Mugabo bogira uko bashoboye bakaduhereza ibikoresho twokoresha mundi mwaka uza, canke nkuko bovyumvamo. Gusa nje nka jewe amwe amakaye atatu niyo nsigaranye aha, nanjye gutira amakayi inyuma hariya kujya kabiri, none ngiye gutira amakaye.